Assalamualaikum sahabat onlineku. kabar semua? Saya harap sahabat onlineku dalam keadaan sehat walafiat. Oke okay, guys, sorry guys. Berapa minggu nih saya tidak dapat uh, upload kita punya video, sebab saya kurang sehat guys. Oke, okay? sorry sangat-sangat dengan sahabat onlineku yang menunggu, yang menanti video kita. Oke. Okay? Saya harap sahabat onlineku dapat mendoakan yang baik-baik untuk kami ya, oke? Okay? Dan kita semoga kita semua dalam keadaan sehat, oke? Okay? Oke okay, guys, pagi-pagi ini alhamdulillah sudah sehat. Jadi pagi-pagi ini, uh, sekarang ini saya uh, berada di rumah abang saya, oke? Okay? Bukan di rumah yang biasa, oke? Okay? Kita di rumah abang saya. Oke, okay, kalau di rumah abang saya ini banyak aktiviti kita boleh buat guys Oke, okay, kebetulan abang saya dengan uh, mereka satu family uh, Pergi bercuti, oke, okay, ke Semenanjung Jadi, uh, kita diamanahkan suruh jaga rumah dia Pagi ini kita mau siram halaman rumah dia, oke okay? So, saya nampak dia punya halaman kering Oke, okay? dia punya... tanaman tanaman pun macam nampak layu. Okey. Sekarang ni pagi-pagi, jom kita siram tanaman jom. Stay tune guys. Okey, inilah laman abang saya guys, depan rumah dia ni. Okey. Ada buah-buahan ada ni. Bukan bunga guys, tapi dia lebih kepada daun. Oke, okay. banyak buah-buahan abang saya nih guys. Sekarang ada di luar, ada di dalam juga. Oke, okay. sekarang jom kita siram. Oke, okay, jom kita siram tanaman guys. Oke, okay, kita hidupkan dulu pipe. Oke, okay, sekarang kita mau siram bagian luar, guys. Jom! Oke okay guys, ini tanaman orkid tabang saya nih guys. Cuma dia tidak seberapa subur sudah lah, bab um, dia sudah tua. Jadi tidak seberapa cantik sudah dia. Bunganya pun tidak tidak keluar. Nah ini pokok jambu abang saya guys. Oke. Okay. Ini pokok jambu abang saya yang warna merah dalam dia. Yang ini pula, pokok jambu. Abang saya yang biasa, guys. Tapi ini yang jenis yang besar ya. Bukan yang kecil. Nanti kita bungkus-bungkus jambu ya, guys. Sebab kalau jambu ini tidak dibungkus, ya buruk, guys. Jadi jambu ini kena bungkus. Kalau jambu jenis yang macam ini keadaan dia guys kita sudah siram sudah segar-segar Oke, okay, yang ini kemarin hampir mati sudah nih guys ini kami panggil pokok ah bunga seri pagi guys jam 9 bunga jam 9 nih dipanggil oke okay. Dan pun ada orkid guys besar. Ini ada tanaman lagi di luar. Oke, okay. nanti petang kita bagi tunjuk tanaman apa saja yang abang saya ini dengan kakak ipar saya tanam. Oke, okay. banyak nih guys, macam-macam jenis buah di sini. Ini sekali imbas saja ya guys. Hmm. Ini kita perlu ni, ni sudah. Kita boleh ambil ni. Siapa kenal ni? Bayam Brazil. Lepas tu kita bungkus-bungkus nanti jambu-jambu ni yang mana yang boleh dibungkus. Okay. Nah, oh, daun pandan lebat, guys. Oke, okay, guys. Kita habis sudah siram sekarang uh, saya nampak bayam Brazil nih. Dia sudah apa tuh? Ya sudah agak menjalar. Oke, okay, ke sana sini. Jadi bagus kita ambil untuk kita buat sayur, guys. Oke. Okay. Jom kita ambil. Bayam Brazil saya maksudkan ni. Dia menjalar ke sana sini sudah guys. Okey. Sampai kita tidak tahu sudah ni. Semak sangat sudah. Okey. Jom kita ambil guys. Okey guys, begini dulu kita ambil uh, sebab kita tidak boleh ambil banyak uh, sebab nanti dia tidak fresh guys, okey. Nanti yang lainnya lepas kita masak ni. Okey. tu nanti kita ambil lagi yang lainnya ya. Sebab banyak yang di sini dan juga di belakang pun ada. Okey guys. Sayur bayam guys. Okey. Okey guys, uh, alhamdulillah. Kita sudah ambil sayur. <laughs> Pasti kita sudah siram halaman. Uh, itulah aktivitas, aktiviti kita pada pagi ini, guys. Oke. Okay? Oke, okay, guys. Ini saja video kita pada pagi ini, guys. Jangan lupa like, share, dan subscribe di Mama Fi channel, guys. Oke, okay, guys. Bye. Nanti kita buat video. Uh, kita bungkus jambu, guys. Oke. Okay? so tidak sempat sudah. Sebab Umi saya pun sudah lapar, jadi petang nanti kita buat video. Kita bungkus uh, jambu, guys. Oke, okay? berapa banyak yang kita bungkus? Oke, okay? stay tune sahabatan lainku. Oke, okay? oke okay guys. Bye.